Kre konxe, N kre txiga se bera. Gosta di konxe? Dja konxe Sim. ou não? Nós não, não está perto. Credo! Dá um abraço agora. Anda. É kuma de pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Na imagens já ta odja um di kes momentu más speradu di momentu, enkontru di Gary y si fan númeru 1, Elton. Txeu di nhos ka ta kre pa N fla, mas el é un di kes fan númeru un di Gary, sen dúvida. E ta kanta tudu múzika di Gary i ka ten dia ki ta manxe ki e ka ta kanta. Elton txiga internet dipôs ki vídiu di sel foi postadu pa Eli i dipôs ba ta viraliza na redi sosial undi ki el sa ta kantaba múzika di si ídulu, Gary. Txeu pesoas fika komovidu ku si vós i forma ki el ta kanta i sa ta dizejaba pa es mumentu kontise. N txiga di kontra ku Elton, N leba-l pa stúdiu, ki tanbê foi un mumentu di txeu imuson pa el. Oji, nu kaba pa inkontra ku Gary pesoalmenti, undi ki es da abrasu, es tive mumentus djuntus ta konbersa, ta kanta. Nton, N ta traze nhos li pa nhos dilisia es mumentu. Nhos partilha pa más pesoas ben txiga li. Tanbê na komentáriu nhos dexa nhos opinion, nhos dexa nhos gostu. Si inda bu ka inskritu nes kanal, faze favor di inskreve. Ta ben ten más vídiu interesanti di li pa frenti ki bu ka pode perde. Ya pessoal, sta li ku Elton. Pa sibi más bazofu di Santiago, ou não Elton? Sim. Más kantador tanbê di Santiago. Gosi nu ki nu sta bai gó? Na Amadora. Sa pa Amadora. Ken ki nu sta kontra ku el? Dimas. Sta kontra ku ken? Sta na tras? Sta kontra ku Gary, pessoal. Gosi nu sta kontra ku Gary. Ou não? Campeão. Elton. É o famoso Elton. Você fixe? Tudo bom? Hã? Oi, Gary, assim? Puto! Bo ki bai mos? Sa kul? Eia, mano. Campeão? Sirosa, segura aí. Bo ki bai mano? Beleza. Tranquilo ok? Sa Tranquilo, fixe? Yeah, só lembra bra. Yeah. Então, Siró, finalmente eu consegui. Tá bom, lá um abraço. Só bra. Sa campeão, né? Então, não é, chega inicia meio. Oi, bom dia, companhia. Desculpa se fazer o coração cedo E que não tem que pôr fim nesse mistério Antes demais Então volta flau Me que tem culpa na hora o que passa Juro que minha intenção nunca foi igual Me tem um recado De no lençol Está com falta calor de corpo Está com tora preto cocô de novo Nos camas a frio Me sinto um vazio Tudo na casa da gente vou falta E pior de tudo que culpa é de meu E me também tem saudade do beijo Me tem saudade do maço Me tem saudade do teu Saudade de nós e nos cumplicidade E me também tem saudade Eu tô rindo porque acho que amigo Você tá tentando jurar para mano ao mesmo tempo com ele. Yeah, eu tô rindo. Corri não, mas vou cantar de fim, não, Então, desculpa, mais uma vez um te flau. Perdoa Mais um vez tá flau Mais um, não vai? Mais um vez tá flau Desculpa Mais um vez tá flau Perdoa Mais um vez tá flau Exatamente, exatamente. Sabe aquele tem? Tim, tim, tim. Tan, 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 aquele solo. É, tudo isso. Para o pai mais um. É. O gajo que gosta assim, mami. Missa pensa, me querer para, vai, ele quer bem. Testar o te evita lembranças. Panca Porque entra entra em em depressão Deixa de ouvir aquela música Que te lembra nos relação Tenha prato predileto Já que tenha mais sabor E Na solidão me te pergunta Se bota gente falta a mim Minha sabe se bo gente falta minha beijo Se bota gente falta minha maço Se bota gente falta minha teu Faltar em nós e nos cumplicidade Quer saber se vou sentir falta minha beijo. Eu tô... Gasto. Gajo é brabo, gajo é brabo, mano. Sandra, não é? Ami ka tenha noção Fazer ku fazer ku nha coração Na mundo sabe ka tem mundo Di mi ku bo mas ki contou Ilusão ki ka tem alguém para Esse sentimento nunca sabe onde entrar Nos coração que estava trancado E relaxado, fancitara Fla minis go. Se terá certo mi ku bo, fancitara minha N ta leba-bu pa nha teia, fancitara Ke cultiva só di mi também Bu tranka na bu gruta di fika la Nha ama gêmea, nha Cinderela Boquinha pikena, di mi ka ta sai Nha feiticeira, bu kume nha alma Dona di nha mundu, ka bu dexa-m bai N sabe ma sta mi faze-m ben Por isso sa mostra mo kre N ka sabe kuze ki bu faze-m Mas bu tene-m prezu na bo Dja N perde na kurvas di bu korpu Dja N odja na fundu di bus odjus Ma mi ku bo nu ta bai más alén Más alén, nu ta bai alén Si ta da sertu mi ku bo, fla-m si ta da N ta leba-bu pa nha teia, fla-m si ta da Ki kurtiba so di mi tanbe Bu tranka na bu gruta ta bi fika la Nha alma jémia, nha Cinderela Bo ki nha pikena, di li N ka ta sai Nha feiticeira Bu kume nha alma, dona di nha mundu Ka bu dexa-m bai Gaju li é bon ki engrasadu Ma e ta da so mi li tímidu ma bo ka tímidu no Ma mesmu kel ora na mesa e fika ta konta uns parti la e fika ta da si si parti baxu Ou não Ou não Esse próprio fica aberto Ta konxima né Ah e saba tímidu logu na logu na primeru Ya logu na primeru Ok pessoal, mo ki nhos sta? Sol sta dentro Obrigado pa nhos Nu sta li ku Elton e Gary. Elton sta ta ri hoje txeu, bastante, pois sta djuntu ku si ídolo, ka si pessoa ke ta ke ta gosta. Tudu dia ta kanta música di Gary, é por isso ki nu ta fla ma el é fã número 1 di Gary. La na casa dja N oia ma es ta kumesa ta xatia, ma ka nhos xatia, ka nhos leba mal. Agora N kre pergunta nhos, kal di nhos ki tudu dia ta kanta música di Gary? Ah, nhos dexa komentáriu pa nu sabe. Elton, Yeah. certamente dja da prova, tudu música di Gary el ta kanta e el sta li djuntu ku Gary, si ídolo, é un di kes si sonhu, asi mé dja kaba pa pa realiza. É sempri bunitu realiza un sonhu di un jovem, asi mé, ki ta ki ta kre vive di música tanbe, ki ten sonhu pa música e sta na ladu di si ídolo, pesoa ki ta ki ta sigi komu referência, sa ntende? Uh, Elton, bu sta feliz oxi na ladu di Yeah, Gary? N sta feliz, sim. Bu xinti kontenti? Yeah. Realizado. Sonho sta realizado então. Totally. Exatamente. Yeah. E nu ta agradece também nos mano Yeah. Sim, mano, de, de Figueiredo, Ele que, ele que faz, ele que faz tudo isso também contigo. Tudo sempre Quer saber? com Yeah. Yeah. É um Eu não prazer. sabia se aconteceu aquele aconteceu, igual assim. Yeah, boa. Yeah. É só satisfação, ou não? Ah, sim. Abençoado. Sim, abençoado. Deus que está o dia. A mim não sabe. Deus está dizendo, Deus. Que- Disse ele, ele, ele que Deus está dizendo. Bom pessoal, Exatamente. não espero, mas já gosta desse momento de hoje. De, de. Nós que siga tudo esse momento com o Elton, que hoje é aquele Tá, primeiro vídeo que tá. viraliza na internet. Bota canta já, deixa ele Não tentar queria falar tinha também. esse momento. Elton se cresceu canta. Ele, ora, Yeah. ele tudo esse momento nós, desde que não encontra hoje. Ele só canta, ele canta, ele canta. Vou vir, só canta. Canta para morrer. Uhum. Mulher que está com essa, por ainda canta. Mulher? Sim, tô sentindo mágoa. Mulher com sangue, sentindo mágoa, tem canta pô. Assim, com mágoa de Para sangue. alivia mágoa, né? Sim, para aliviar, sim. Yeah. Querido, também eu mesmo, a música te aliviou certo Sim, modo. sim, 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 claro, claro. Nós, se manda falar também, mi, mi mulher que tem inspirão, Yeah. sabe? Mulher que tem inspirão. Então, esse é meu flete, tem razão. Bom, que só com mágoa é música que está a fazer o alivia aquilo. Sim, Então, aquilo é sabes? sim, para combate. Yeah, Yeah. Exatamente, para combate. Combate sim, para. Palavra certa, combate. para combate, mágoa, sabe? E sim, Sei lá, mas. afinal, gajo, coxa, bom, é do afinal, bom, coxa, mas. E era só E- paquete, ok? Aí, amo. E para te agir de maneira, mulher, tem que ter. Para mulher agir diferente, né? Para mulher, a minha mulher basta. A minha mulher não está arranjo. Uhum. Uma mulher bonita. Que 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 até parou, que até bicho short, que sim. Oh. Até bicho short. Mudjer konportadu. Minis nhos sabe. Mudjer konportadu. Si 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 nhos ka meste nhos fla-m, N ta sabe, N sta li. Li, N ta spera nhos. Sen iluzon, sen Sen iludi iluzon. Sen txeu. iluzon, sen sen timidez asi. Pa ka brinka ku sentimentu. Sentimentu di di Ke ka si pertu, sin. N txeu múzika mi ku un amigu di meu, nha grandi tropa, txoma Yugi, inda é ka lansa, kel múzika bu sabe kuzê ki ta fla? Pô gosi ku sa fala un sera li sin, lembra-m nos múzika, ta fla kurason ka ka ta brinkadu ku nau, kurason ka ka ta brinkadu ku nau. Nau, kel-li múzika mi ku kel nha amigu. N faze un duetu ku el, nton u ku kaba di fla, é u ki sa fla kurason ka ta brinkadu ku el, é pa fla minis pa ka brinkau ku kurason nau, ok? Kel ki gosta di bo pa txiga na bo, pa gosta di bo pa u ki bo é, ok? Sem brinka ku bu sentimentu. Pa ser real. Si bu gosta bu fla, si bu ka gosta bu fla. Deixa que nos não é, mi que nos não é, prova de que amor ta existe. Deixa que nos não é, mi que nos não é, prova de que nunca pode desistir. Dja nu pasa pa tudu na vida, 12 anu brinka 12 dia. Dja nu txora riklama vida Mesmu sin bu supera Nos rikontru foi algu inkrivel Bu abrasu, bu beju di anima N odja filisidadi di novu Obrigadu Deus pa bu traze nha pas I oji mi sta li so komemora Tudu ku sta po ki nu pasa Bu kontinua ta ser kel mudjer ki mi senpri ama So di lembra nos momentu ta emociona Tudu ki sa xinti beberia Nos amor é prova di bala É más forti ki tu Dexa-m fla-u ki nos nu é Mi ki nos nu é Prova di ki amor ta izisti Dexa-m fla-u ki nos nu é Mi ki nos nu é Prova di ki nu ka pode disisti Pô, música com é música, mano. Ka pode disisti Prova, ka pode disisti Garinha ka kanta Ka pode disisti, prova nenhuma Kel-la dja N ka fla-s Ya Ó, música, bom, música é grandi, mô. Prova nenhuma, ka pode disisti Oh no. Se nhos disisti, nhos ta arrepende, nhos disisti. Elton, sempre foi um sonho sta junto ku Sim, Gary ou não? sim, já não entende. Já Agora. consegui ou não? Hã? Já realiza um sonho. Sim. Sta junto ku Gary. Sim. Bu ka disisti, Ainda- não consegui. Ainda mais não tá Ainda tá Ainda mais, mais. claro. Ainda mais. Nu ta kamba estudo, nu ta faze un kuza agora, bonito. Sim. Ainda mais. Exatamente. Ei, ganhas, muito obrigado. Mas ali, muito bom, mano, Gary. É aquele, é aquele. Boa. Próximo tem que ter uma conversa com o Gary, pessoal. Nós aguardam, tem que ter uma conversa com o Gary sobre um pouco, um pouco, coisa que está para bem, alguns detalhes sobre sua vida, também seu percurso musical. Eu espero que você goste. Esse foi um momento de surpresa para Elton junto com o Gary. É um sonho que nos realiza. Gary, obrigado. Mano, obrigado a mim. Para isso, mano. Obrigado, mano. Eu sinto quando Obrigado, houve amigo. aquela partida daquele trabalho de vídeo cell Yes. e por reagir na hora, ainda sinto Oh, que tem não. aquela empatia para os fãs, mas o presente, Sempre. isso é bonito, vai. Sempre, sempre, sempre. Yeah, sempre. Sempre. Aquilo o pessoal eh, meninos identifica, para morrer, ó, que se identifica logo no tojo, Yeah. yeah. Então é aquele um contente e até pedido que a menina faz na vídeo, não só para aquela, para, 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 tipo, o pessoal fica a comenta, ó, mesmo timbre, Yeah. e bu, bu chega e põe um certo também no YouTube, mesmo hoje depois também, e esse mo fala, mano, e tá fazendo coisas que tá fazendo, e tá e tá e tá querer põe minhas cenas, então Epá, botar nota, uma puto gosta, não só de música Sim. assim assim, Sim. gosta de mim, em Integra. particular aquela um gajo que tinha como que fazia também aquilo, mas me cria próprio com ele, me falou, claro, chega e Yeah, comenta yeah. na cena que vou posta, me falou, mundo com certa colma também criou gel, que é para chegar a nele, para um gel assim pessoalmente, eu falei, hoje na Santiago, manga, se lembrava agora. Yeah. Se calhar não Muitas sabe, vezes. bateu, não sabe com aquele cena de show, Yeah. nunca coisa, mas foi bom com show, mas Sim. foi bom com show, Sim. bom saber ter um fã assim, tá cantando a música toda hora, bocado de fã. Mano, um gajo está contente, irmão. Me sabe sabe mais contente que vou com show assim. Pô, ler na internet, me nessa partilha aquele vídeo de bom. Tá mandando também, tá flangaria, bufão, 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 flang. Não está contente, me incri coxa, incri chega a ser vera. Gosta de coisa? Já coxa, Sim. ou não? Mas eu não sabia. Credo! Dá um abraço agora. Anda. É Eu vou querer ela. Eu vou querer ela. Ih! Oh, Michael Jackson. Você não gosta? Você não sabia. Exatamente. Bom dia, desculpa. Depois acorda cedo E que não tem que pôr fim nesse mistério Tarde demais Então volta a falar Me tem culpa na hora o que passa Juro que nem só não coisa igual Me tem um recado De no lançou Isso que faz é calor de corpo Isso com toda de tocou de novo Nos carros frio Me deixa sentir um vazio Tudo na casa só senti falta E pior de tudo que culpa é de meu E me também tem saudade um beijo Me tem saudade um maço Me tem saudade um teu Saudade de nós e nos cumplicidade Me também tem saudade um beijo Me tem saudade um maço Me tem saudade um teu Saudade de nós e nos cumplicidade Desculpa, mas o vento perdoar. Mas não bem. Mas um vento flow, desculpa, mas um vento flow, perdoa. Mas um vento Nem sabe para o pelo, não é? Não, Gary, você disse que tinha um fãzinho, né? Eu não, eu não,